Маршалла ду шуьга, лераме гергара нах, дехой, ненахой, хьеший, бевзарш, безарш, махкахой. Оха даггара кхойкху шу тхаьш сатийсина долчу дикане. Ӏусманийн, иштта Танзилийн керла хӀусам кхоллалуш долчу дийне, 28-гӀа майхь, той хир долуш ду село Шуани. Тхуна лаьа тхан керта догӀур долчу диканехь шу гойла. Шоьга болчу ларамца МунашалгӀера Мурадин, иштта Рукъехьтин хӀусам. Оха лардоккху шу даггара.